Heini por, neiliang ka Seiñ Raij Jowai kwah ko pynsñiaw heini u pynpathai ha ki nongchong yaw, kiwa wan yaw hapoh ki thaw yong ka bei Seiñ Raij kiwa em heini ha Iawmusiang. Hadien wa ka yaw ne ka step da wai, tæ ha jingyoo jingman, ha jingpait yong i kam ki nongpynlai ya ki yaw ki hat, yoo iwa ka jingkhania khrah lane ka jingwan tuid ki nongthied ya ki mar ki mata yong ki hapoh kini ki yaw yong ka Seiñ Raij kiwa em san tylli ha Iawmusiang, yoo i booh ko ka jingma chiboon, khamtam hei jingpor step yong uni u kjut COVID-19. Tæ neibynta i wow ye u pyndam pynduh ya jingsaphriang yong uni u khñiang jingpang u em katni, neiliang ka Seiñ Raij ne ka sngi da booh da rai ko wa naduh mynstep ka sngi u khang chwa ya kini ki thaw yaw yong ka waroh kiwa em heini ha Iawmusiang kamwa san tylli, naduh neitai na madan Datlokor, heitai ha Stanwar, kani heini ka thaw ka madan Siathong, neitai ka madan Chasukra, neitai ka madan ka Stan Ummulong, kamjooh leh ka Kñiakhat. Ya kini ki thaw da khang naduh mynstep kamwa chi tayaw, dep neitai yow ya pait ya ni kammon ka jia wan hadien habood. Wa ka jingkhang ya kini ki yaw, ym em toh wa ym em i ki jingpyrkhat neibynta ki nongdai, neibynta jingemkam yong ki nongthied. Hynrei chibynta kwah iwa kammon u pynduh pyndam ya ki jingsaphriang yong uni u khñiang jingpang. Deiwa ym boi wan de i chi yaw chi hat, ym boi li thied de i chi ki yaw ki hat, em beit ki yaw hapoh ki chnong ki thaw ki yong i. Tang ya chah yap i heini chooh i por, khnang wa yow ye u pynduh pyndam ya ini i kjut iwa em, kawa booh ko ka jingma tam hakhmat yong i ki im ki chong ki sah katni.